Hai, ripengrang, da·alde an·chingni mande ra·na kragipa GHADC-ni CEM Arbinus Marakni katta aganggipako knanggen. Ua maidakgipa kattarangko da·o gam·begipa by-election-ni bidingo aganangaha, an·ching knarangnamo. Indakemina jerangan gitalchim angni channel-ona napchenge first visit ka·e niengachim, anga na·simang sakantikon dake mol·molgen, na·simang namnikgenchim ong·ode angni channel-koba dakchake donangbo, like ka·bo, subscribe ka·bo, comment ka·bo, aro share ka·bo ne ripengrang ne. Da·o an·ching hai joljol video-na re·angna. Da·alo an·ching ma·sia, na·simangni MLA, MP man·ani ja·mano resign ka·aha, aro resign ka·ani ja·mano da·alo an·ching gital MLA-ko seokna nangeaha. Da·alo an·ching niatgenchim ong·ode, ia Gambegre constituency-o na·simang bilongen rasong gnanggipa constituency ine aganoba gualani dongja. Maina da·alo na·simangna dingtangmancha ia na·simangni constituency-na an·chingna candidate, nambegipa candidate-rangko da·alo an·chingna on·atenga. Da·alo niatgenchim ong·ode, da·alo ia Gambegre constituency-na re·baenggipa candidate, ramram candidate ong·ja, na·simang an·tangtang gimikan ma·sia, uan an·chingni Chief Minister-ni chikgipa ong·a. Aro da·sio agangimin gita, da·alo Madam Chandi iano contest ka·enga, na·simang niatgenchim ong·ode, name dake chanchigenchim ong·ode, da·alo Madam contest ka·jaenga, indiba chanchibo na·simang da·alo an·chingni Chief Minister-na contest ka·enga. Unigimin da·alo na·simang name dake chanchie ia re·baenggipa election-o na·simang chanchie na·simangni gamchatbegipa vote-rangko on·na nangenga. Da·sio an·chingna agangiparang bang·a dingtang rikanirangko aganangaha. Da·alo niatgenchim ong·ode an·ching nikna man·a. An·chingni ia state government-ni dingtang dingtang development-rangko nikobatgenchim ong·ode, da·alo an·chingna ia Garo Hills-o bilongen dingtanganiko nikna man·enjok. Da·alo an·ching niatgenchim ong·ode, na·simangni MLA gitcham bilsi 20-na kingking na·simang MLA dakatjok. Aro MLA-ba ong·bebejok. Da·o na·simang nikenga bilsi 20-ni gisepo na·simang bilongen kosto ong·e mamung development-rangko man·gija na·simang indin jakrara ong·a gita dakjok. Unigimin da·alo na·simang chanchina nangenga. Da·alo bilsi 20-ni gisepo na·simang mamungkoba state-ni development-rangko man·gija na·simang jakrara ong·e donga gita dakaha. Unigimin da·alo na·simang name dake chanchina nangenga. Da·alo na·simangni neng·nikanirangko na·simang aganengjok, talatengjok. Mongsongbate na·songni neng·nikanirang na·simang aganenga ringanichi. Aro indake rama jal·ang development-ni gimin na·simang aganenga. Aro da·sio an·chingni pagiparangoni saksa aganjok. Bilsi 20-ko ianggipa chango man·gimin MLA mamung teng·saba development-ko on·jaha inemingna aganenga. Ong·bebea, da·oba na·simang apsan dake ia opposition-ni MLA-rangko seokatgenchim ong·ode, na·simang apsan ong·taigen ne. Unigiminsa da·alo na·simang chanchina nangenga. Da·alo na·simangni ia Gambegre constituency-o na·simangni agana gita candidate sakbri re·baenga. Ia sakbrini gisepo na·simang sako ba chong·mot basena amenga, uko name dake na·simang chanchibo. Da·alo haida opposition-ni dilgiparang ba opposition-ni candidate-rang re·bae dingtang dingtang ia NPP sorkarini ba MDA sorkarini daka kamrangni gimin haida tol·erang na·simangko aganaba donga. Aro na·simangko haida tangka poisachi on·e na·simangni vote-rangko man·na gita roknaba donga. Indiba da·alo na·simang nameke chanchibo, na·simang haida tangka gongsa gonggnina na·simangni gamchatbegipa vote-rangko on·ode, ianggipa bilsi 20-na na·simang skimaha apsan dake da·alo na·simangba skimna nangtainaba donga. Uni gimin simsakbo. Da·alo na·simangna ia Gambegre constituency-o dingtangmancha Nokgipa Isola na·simangna ia indakgipa chance-ko on·engjok. Uni gimin ia chance-ko na·simang da·alo ra·na nangenga. Da·alo an·ching niatgenchimode, ia da·sio na·simangni local MDC ruling aro opposition-ni dingtang rikaniko na·simangna aganaha. Ong·bebea. Ruling-de ruling, ma·ate ruling-o donggenchim ong·ode, dingtang dingtang tangka poisarangni aro development-rangni chama chokanirangko dingtangmancha ruling-na on·tea gita daka. Da·alo anga an·tangan CEM ong·emina ia angni colleague donga. Pangnan bia aganronga. Chingna opposition-rangnade inditasan on·aiama, na·song ruling-rangde indita man·enga, inditarangko na·song an·tangrangnade chamenga, chokenga, inemina agana. Unon anga binaba basakode bal·eke aganronga, ian ruling aro opposition-ni dingtang rikanide ian ong·aba, inema anga bina aganronga. Uni gimin da·alo na·simang ruling side-chiko name dake ma·sina nanggen, ruling ong·ode dingtangmancha da·sio an·chingni ia PHE department-ni minister-ni agana gita dingtangmancha ruling side-nade dingtangmancha government-ni side-ni gita dingtangmancha chama chokanirangko jaksame on·tea gita daka. Uni gimin da·alo an·ching iako chanchie na·simang, ia na·simangna namgipa chance ong·enga. Ia chance-ko watgija ruling side-chiko niwatna nangenga. Da·alo niatgenchim ong·ode na·simangni neng·nikanirangko solve ka·na gita da·alo an·chingni PHE-ni minister na·simangni mikkango re·bae na·simangni neng·nikanirangko sandienga. Da·alo mikka wagenchim ong·oba, weather-rang namjagenchim ong·oba, da·alo na·simangona re·bae, na·simangni neng·nikanirangko, mai mai neng·nikanirang donga. Chi, badiaba songrango man·jaenga, mai dake kam ka·enga, jejean baitana kingking successful ong·enga. Uan dakgiparangko check ka·na gita, nina gita da·alo, ia department-ni SDO, overseer, engineer-rangko okame da·alo, songanti nokantichi re·ange check ka·aniko dakenga. Da·alo niatgenchim ong·ode nibo, an·chingni ia sorkari da·alo mai dakgipa kamrangko ka·enga, an·ching mikmontangchi nikna man·enga. Uni gimin da·alo ian dakgipa ruling-ni minister-rang re·bae, songadamrangona re·bae, an·chingni neng·nikanirangko sandienga, am·enga, ian dakgiparangko da·alo an·ching galatgenchim ong·ode, chanchijagenchim ong·ode, haida an·ching ian dakgiparangko mikkangchi man·pejanaba donga. Uni gimin da·alo angni rikani gitade da·alo ia an·chingni MDA sorkari bilongen rake kamko ka·enga. Aro skangona bate bang·a dingtang dingtang Garo Hills-ni bakrangon development-rangko bang·bate nikna man·enga. Uni gimin na·simangni Gambegre constituency-oba na·simang da·alo, na·simang ia ruling side-chiko nie, Madam Chandiko na·simang seokatna man·genchim ong·ode, na·simangni da·sio agangipa bang·a problem-rangkon solve ka·na man·gen ine anga ka·donga. Maina da·aloni kingking, da·oni kingking anga nikangenga, adita problem-rangde da·on solve ong·angengjok. Badiaba biaprango ramarang donggijagiparangna na·simangna ramarangko on·atengjok. Badiaba songrango skul nok namgijagiparangna uarangko renovation ka·narang on·atengjok. Ba badiaba ramarang, dolongrang, jal·angrang namjagenchim ong·ode uko tarina gita na·simangna on·angengjok. Ian ia ruling side-ni mingsa advantage ong·gipa. Haida da·alo iarangko on·atani giminba, an·ching social media-rango niksona man·enga, da·o election ong·osa, by-election ong·osa, iarangkoba on·atengama, skangode maina on·atna man·ja ingipa kattarangko nakatenga. Indiba da·alo dingtangmancha ia viral ong·enggipa iako an·ching dal·e ra·na nangja, aro iade politics ong·ani gimin, rokom rokom media-rangoba nakatatgen, rokom sokom chonnikrikanirangko an·ching nikna man·gen. Uni gimin iarangko an·ching bebe ra·gija indiba asol kamkosa an·ching nina nanggen. Da·alo an·chingni ia ruling side-oni, da·alo an·chingni minister-rang, an·chingni seoke watatgipa dilgiparang mai kamko ka·enga, mai dake kam ka·enga, uko an·ching an·tangtangan chem chem name dake chekrikna nanggen. Da·alo da·sio agangimin gita da·alo an·chingni minister-rang re·bae, an·ching songadam nokadamona re·bae visit ka·e, neng·nikanirangko sandienga. Badia area-o chirang man·jaenga, badia biapo, badia songadamo ringani chirangni gimin problem ong·batenga, uarangko da·alo sandienga. Bian bebe da·sio an·chingni PHE-ni minister agana gita ia JJM. Bang·batan an·ching social media-o nikenga JJM-ni gimin social media-o viral ka·gipako. Da·alo an·ching niatgenchim ong·ode, an·chingni Garo Hills-o ia chi ringani bidingo niatgenchim ong·ode, bang·bata songadam nokadam dakgiparangon an·ching skangona bate ringani chirangko man·batenga. Uni gimin ka·sara ma·gipa pagiparang, anga bang·e somaiko ra·damjawa. Angni ja·mano an·chingni PHE minister donga, ua namgipa kattarangko na·simangna agananggen aro na·simangni neng·nikanirangko bia haida solve ka·ani kattarangko agananggen na·simangna. Dingtang dingtang neng·nikanirangko na·simangna, na·simangni area-o on·angna gita haida bia na·simangna maikoba agan ku·patianiko donanaba donga. Uni gimin ka·sara ma·gipa pagiparang, pilak inona tom·bagiparangko na·simangko angni gita anga na·simangko mol·molangna sikpaenga. Na·simang ia re·baenggipa by-election-o na·simangni gamchatbegipa vote-rangko ka·sapae ia Madam Chandina skepe on·atpagenchim ong·ode na·simang sakantikon mitelbegen.